Rydych chi'n gwybod y teimlad hwnnw pan fyddwch chi hanner ffordd i fyny mynydd. Coesau'n llosgi, ysgyfaint ar y dan, ac rydych chi'n dechrau meddwl, ydyn ni'n gwneud hyn eto. Oherwydd weithiau, mae bywyd yn teimlo'n union fel hynny, fel rhedeg ras hir. Rhai dyddiau rydych chi'n hedfan, dyddiau eraill. Rydych chi jyst yn ceisio cadw i fynd. Mewn sawl ffwrdd, dyna beth yw CVM Cymru, ddynion ledled Cymru. Rhedeg ras bywyd gyda'i gilydd, gwneud yr hyn yn gallant i gyflwyno ei ffrindiau i Iesu. Ffydd, teulu, gwaith, pethau bywyd go iawn, stwff bywyd go iawn. Rydyn ni'n gwybod nad yw bob amser yn hawdd parhau i fynd ar eich pen eich hyn. Mae byw bywyd yng nghwmni eraill yn gwneud pob un ohonom yn llawer rhyfach. Dyna pam rydyn ni yma, helpu dynion i ddarganfod sut olwg sydd ar ffydd go iawn, adnoddau ac arfogi ein gilydd i rannu newyddion da Dduw gyda'n ffrindiau. Newyddion da Dduw, dyma'r hyn mae angen i'n ffrindiau ei glywed, nid crefydd, nid reolau. Dim ond Iesu, yr un sy'n rhoi'r ners i ni barhau i redeg. Oherwydd ei fod eisoes wedi rhedeg y ras, cyn i ni byth lacio ein hysgidiau, ac mae'n aros am bob un ohonom ar y llinell derfyn. Ar ddiwedd y dydd, nid yw'r ras hon yn ymwneud â cyflymder, mae'n ymwneud â cyfeiriad. Felly, p'un a ydych chi'n sprintio i'r llinell derfyn, neu dim ond dechrau allan. Mae angen i ni redeg y ras hwn gyda'n gilydd yng nghwmni dynion eraill. Sefyll ysgwydd wrth ysgwydd. Felly, dewch i redeg efo ni. Dewch i redeg gyda dynion eraill ar draws Cymru gyda CVM Cymru. Helpu dynion ledled Cymru i ddod o hyd i fywyd pwrpas. Y ffydd sy'n para y pellter, y rhoi adnoddau i ddynion i'w rannu gyda'i ffrindiau.